A lu ai jahpawt kabu hpa mungga singhkri pinra ntsa kaw na yawng hpe hkap tau hkalum la ai. Dahpawt manap hkrung ai mungga bai jawm myit mak n-gun la na matu, Ehpesu ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 1 kaji 3, 4 kaw mahta da ai, anhte Madu Yesu Hkristu a Kawa rai nga ai Karai Kasang gaw a nga u ga law, shi gaw sumsing lamu lahta tang e wenyi hte seng ai shaman ya ai lam amyu myu hte Hkristu hta anhte hpe shaman ya mi ai, anhte gaw tsawra ai myit hte shi a man e chyoi pra ai ni hte mara n rawng e tai wa u ga, ginding aga garai n lat yang nna, shi anhte hpe Hkristu hta lata la ma ni ai. Mungga ga baw hpe lata la ai chyeju ngu na ga baw jaw da nngai. Ndai chyum daw hpe hkaja yu yang, kasa Pawlu hku na shi a man kaw du wa ai mauhpa lam wenyi kumhpa langai hpang langai hpe myit sawn sumru yu taw nga ai ngu na hkam sha lawm ai. Shi hpa baw ni sumru yu nga ta? Karai Kasang lata la ai masha hpan Hkristan ni a lam hpe lam kaba masum hku na myit shapraw da nga ai. Langai kaw Karai Kasang lata la ai amawn nsam sat lawat gaw kaning re re ngu ai hpe shi sumru yu nga ai. Lata la ai ngu ai gaw Chyum laika buk ting a akri re, Karai Kasang gaw masha langai amyu langai a ntsa bungli galaw hpang ai aten re ai. Alak mi re, laksan ahkaw ahkang re, ya hpyen dap kaw mung laksan shawng lam hpyen dap ngu ai nga i. Ndai ni gaw alak mi bai lata la ai amyu mungdan a matu shawng kaw gasat na, amyu mungdan hpe dingbai dingna jaw ai baw hpyen mahkra hpe shawng htim gasat majan baw na share jau bu ni re. Dai ni anhte hpe Hkristan shatai la ai mung, Hkristu a matu shawng kaw kagat na, shawng htim na Hkristan hpyen la share jau bu ni tai na matu re. Ya ndai gaw kasa Pawlu shi myit ai, shi hpe grau htum ai amu gun hpai na matu lata la ai re ngu nna shi n myit ai, Karai Kasang mahtang shi hpe lata la nna bungli shatsam ai ngu nna mahtang shi mu ai. Yawhan laika daw kaba 15 kaji 6 kaw Madu Yesu mung sape ni hpe tsun ai, nanhte ngai hpe lata la ai n re, ngai she nanhte hpe lata la made ai, nga. Kasa Pawlu tsun ai ga si langai gaw Karai Kasang ngai hpe lata la ging ai, nga, nau wa madat n pyaw na zawn gaw nga i. Tsun mayu ai gaw, shi zawn re masha sat, jau bu, yubak tsip, Karai Kasang sha n lata la yang gaw, shi a prat gaw ngut sai, ma sai. Nsin chyip, Karai Kasang gaw Pawlu hpe htingkrum da yubak tsip hpe gun kabai kau dat yang, le kata na wenyi akri atsin lu la na re hpe Karai Kasang mu nga ai. Karai Kasang mu ai hte anhte masha mu ai gaw grai shai ai. Dai ni anhte zawn san re ni hpe Hkristan shatai la lata la ai, shi yu ra na zawn re, zawn rai na zawn nawn ai lama ma rawng nga ai majaw rai na re, hpa na nga yang yawng wa Hkristan n tai nga ai gaw, Korinhtu ni kaw shagun dat ai laika 1 daw kaba 1 kaji 27, 28 kaw e, mungkan ga a anya atang re ni, n-gun n rawng ai ni hpe she Karai Kasang lata la ai, nga anhte zawn re n hkru n kaja matsan mayan re ni hpe Hkristan shatai la ai gaw, Madu Yesu gaw, yubak dat ya lu ai wa, chye dik htum, sut su dik, kaja dik htum ai wa re majaw, n tsawm la ai anhte kata gaw Yesu shanu nga jang grai tsawm ai kaja reng ai ni tai wa na re ngu nna Karai Kasang mu nga ai. Kaja wa, kasa Pawlu gaw Hkristu a matu shawng kaw kagat ai share jau bu tai wa sai. Lahkawng, Karai Kasang anhte hpe lata la ai gaw masha hpe galaw daw jau na matu re. Anhte la tsun chye ai ga gaw, nye a matu sha myit yang gaw, hpa mung byin sai, hpa mung lu sai, nga, Karai Kasang gaw anhte a matu sha myit na hku hpan da ai n re. Anhte gade shakut tim n lu la mai ai sutgan kaba langai mi nga ai, dai gaw jet ai, shimlum simsa lam re, manang wa hpe galaw daw jau, kabu shangun ai majaw sha lu la mai ai lam re, masha gaw tinang langai kabu na hta lahkawng kabu ai gaw grau kaja, lahkawng kabu ai hta masum kabu ai gaw wunli hpring dik sai, dai gaw Karai Kasang anhte kaw na ra dik ai lam rai sai. Tinang na sha myit ai wa galoi n pyaw lu ai myit n dik ai. Kasa laika daw kaba 20 kaji 34 kaw kasa Pawlu mung shi a lata gaw, masha hpe magup sumhpa galaw daw jau lata re ngu na tsun da ai. Masha hpe galaw daw jau kabu shangun ai hte, ya ten anhte langai hpra hta ra kadawn dik ai jet ai simsa ngwipyaw lam hpe jawm hkam la ai ni hkrai rai wa ga. Masum, chyoi pra ai ni hte ra n rawng e tai na matu, 1 Petru daw kaba 1 kaji 15, nanhte hpe shaga la ai wa chyoi pra nga ai hte maren, nanhte mung arawn alai langai shagu hta chyoi pra nga mu. Chyoi pra ai ngu ai gaw Karai Kasang hte sha seng ai ga re. Ga shadawn na gumhpraw lap mi sha rai tim, Karai Kasang na matu ngu nna san dat jang, chyoi pra mat sai, kaga gumhpraw hte n bung sai. Alu ngu ai hte gaw manu namnak shai mat sai i, hkum sa shut sa, shut jang mara lu wa ai. Anhte Hkristan ni gaw Karai Kasang a chyoi pra amyu ni re majaw, kaga ni hte n mai bung ai, alak mi san san rai ra, alak mi san re ngu ai gaw, anhte hkrai nga mat na matu n re, nsam hkum ai ndai mungkan gara shara kaw dat bang dat timung, n kayau anya mat ai, san san gran gran rai mu mada taw nga ra ai. Ra n rawng ai ngu ai gaw, Israela amyu ni Karai Kasang hpe nawng jau ai hkungga gaw ra n rawng ai, hkrang hkum ai, atsawm sha jen jep kau na she nawng jau ai, 1 Petru daw kaba 1 kaji 19, ana n kap ai, ra n rawng ai Hkristu ngu ai hpu la ai sagu kasha sai hte galai hkrang la manit dai. Madu Yesu gaw hkum tsup dik ai hkungga tai nna, anhte yubak hpe shabrai kau ya na, Hkristan shatai la sai. Yesu a chyoi pra ai sai hte mari hkrang shaw da hkrum sai anhte yawng gaw, Karai Kasang hpe nawng jau na matu ra n rawng ai hkungga shan tai ra ai, galoi mung Karai Kasang a matu jin grim re sak hkrung lam rai ra ai. Lata la hkrum ai anhte yawng gaw Hkristu a matu manu n yawm n-gun n daw ai shawng lam majan je ai sasana hkum share jau bu ni tai na, lata la ai chyeju hta kung kaba jat htam wa ga law, ngu nna ndai mungga hte woi myit mang n-gun la nngai. Yawng hpe hpan Karai shaman ya u ga, chyeju kaba sai. Hkying dan shagu matu gaw grai mai kaja, ngai sak hkrung ai nhtoi yawng hta, mungkan a laru, hkaleng ni a labran, Madu hta ngai shim nga lu ai. Hkying dan shagu matu gaw grai mai kaja, ngai sak hkrung ai nhtoi yawng hta, mungkan a laru, hkaleng ni a labran, Madu hta ngai shim nga lu ai. Come on! Madu gaw grai mai kaja ai, nye a sak hkrung lam sakse rai, nye a wenyi myit masin hkumhkrang.